ning meie esimene demo on selline, kus sa juba tead toidutootjana, et sul on edukas toode ning ütleme, et sinu ettevõtte nimi on Snack või siis näiteks selle ettevõtte nimi, keda me siin üritame lahendada. Neil on juba olemasolev edukas toode ning sa soovid hakata käibe suurendamiseks seda eksportima. Ning tööriist, mida me kasutame, ongi ChatGPT, ehk siis tegelikult suhteliselt lihtne, sa saad seda teha ka cloudiga, sa saad seda teha mingisuguse muu tööriistaga, aga minu enda kogemusel ChatGPT on piisavalt võimekas, et kõiki neid asju teha ning ei ole tegelikult vajadus minna mõne muu tööriista peale, aga see on täiesti enda soov. Ning mul on tegelikult siin promptid välja toodud ning lihtsalt aja huvides ma tegelikult jooksutasin need promptid juba ära, seepärast, et mõned neist promptides võiksid võtta isegi 5 minutit selleks, et mõelda. ChatGPT on tänaseks läinud suhteliselt kvaliteetseks, kuidas see enda analüüsi teeb ning seetõttu ma pigem näitan teile, kuidas siis varasemalt on jooksnud. Teen siis selle vana lahti. Okei, mul siin väike update käib. Üks hetk, lähme ChatGPT-sse uuesti. Kõik näevad mu ChatGPT akent, eks ole. See on kinnituse. Jah, näen, et olemas. Nii, aga lähme siis esimese prompti juurde. Kui ma nüüd kombineerin seda natukene nüüd ärianalüütikaga üleüldiselt, seepärast, et lõpuks, kuhu see teema, kuhu me jõuame, on see, et igat otsust ei saa päris ChatGPT lasta teha, aga sa pead aru saama, milleks sa ChatGPT kasutada. Ning selleks, et sa saaksid nende eduka toote viia mõnele muule turule, sa tegelikult tahad toodet, sa tahad turgu, kus selle toote järgi juba on suur nõudlus. Ehk siis see tootekategooria peaks olema juba suur, sest isegi kui tegemist on kiiresti areneva turuga, võib-olla see baas on nii madal, et sa ei saa enda soovitud käivet kätte. Et sa tahad esimesena vaadata, et see toode oleks juba mingil turul suur. Ning teine, sa ikkagi tahad, et see ei oleks kukkuv turg, sa tahaksid, et see oleks ikkagi kiiresti arenev turg, kus just selle konkreetse toote järgi on nõudlus. Ning kuna meie toode on tervislik proteiinirikas snäkk, siis me tahame ka turgu, kus tarbijad on terviseteadlikud, ehk siis me eeldame, et turg sisuliselt jätkab kasvamist, see on põhimõtteliselt eelmise osaga välja toodud. Ning me praegu soovime lihtsalt kvalitatiivselt ChatGPT tööd, et ta tooks meile välja 5 kõige perspektiivikamat turgu. Ma loodan, et te näete see teksti nüüd, mis siin on, piisavalt hästi. Ma teen väikse zoomi. Nii, ning ma kopeerisin sellest prompti siia sisse, see on täpselt sama prompt, mis me enne juba kasutasime. Ning ta annab sulle terve hunniku informatsiooni. Ta esimesena annab sulle informatsiooni, et see tervislike proteiinirikaste snäkkide kategooria Eestis on kiiresti kasvav, Euroopas on kiiresti kasvav, see kasvab umbes 6% lähiaastatel iga aasta ning turg on umbes $31 miljardit USA dollarit eelmisel aastal. Ning kusjuures proteiinisnäkkide segment kasvab veel kiiremini. Eks ta annab sulle palju informatsiooni. Minul oli soov teada selle, mis on need esimesed 5 Euroopa turgu, mis võiksid olla. Ning ta annabki mulle välja, et okei, see on Saksamaa, see on suurim toiduturg, mis annab proteiinisnäkkide väga suure potentsiaali, palju kvaliteetset infot, mida sa toidutootjana kindlasti pead läbi lugema, kui sa seda loed, kui sul on enda kogemus tegelikult seal turul olemas või üleüldiselt selles valdkonnas, sa tegelikult oskad juba resoneeruda, kas see on korrektne info, kas ei ole. Ning ta annab hinnangu, et see on väga suur turg ja stabiilne kasv. Teine on siis Ühendkuningriik, Euroopa üks suurimaid snäkiturge, suur ja küps turg, kui konkurents tihe, siis on Hispaania, kiire kasv ja suhteliselt vähe küllastunud, siis on Poola, väga hea growth market, ehk siis kasvab päris kiiresti, tarbija profiil on noor ja hinnatundlik samamoodi ning ehk siis sa tead, et sa pead sinna tegema üsnagi taskukohase snäki, aga ikkagi tervisliku. Ning 5. variant, mis välja tuleb, on siis Rootsi. Ning ta annab sulle ka mingisuguse võrdlusaluse, aga mina sooviksin ise vaadata, et okei, mina sooviksin teada, et ma sooviksin, et sa võrdleksid mulle neid turge. Praegu väga tore, et sa tõid mulle see kvalitatiivse info. Mina isiklikult, see on võib-olla minu enda teema ja soov, aga mina soovin neid andmeid alati näha tabeli kujul. See lihtsalt teeb kõik lihtsamaks, see teeb otsustamise lihtsamaks, see teeb visuaalselt kõik võrreldavaks. Ning ma tahan näha turu suurust, kasvukiirust, konkurentsitaset. Ning ma soovin seda kõike siis tabeli kujul.
ma lähen tagasi, ma annan selle prompti siia järgi sisse. Prompt nüüd täpselt on sama. Ning allpool on see võrdlustabel. Ta näitab mulle ära, et Saksamaa on kuskil 6 miljardit USA dollarit, turu suurus kasv on 6%, konkurents on väga kõrge, UK on ka 5-6 miljardit, umbes sama kasvu kiirus, samamoodi väga kõrge, ehk siis väga suured turud Euroopa mõistes, aga samas ka väga suure konkurentsiga. Ja siis tulevad järgmised, siis tuleb Hispaania, pool Saksamaa või UK turust, aga kasv on kiirem ning konkurents on keskmine, juba päris huvitav. Poola turu suurus on 1-2 miljardit, mis on oluliselt väiksem kui Saksamaal ja UK-s, aga samas konkurents samamoodi keskmine. Ehk siis tegelikult konkurents on tegelikult üks kõige suuremaid probleeme, miks su toode lõpuks ei pruugi üldse käivet saada ja see tihtipeale see suurim turuosa võibki olla neil suurtel tegijatel või siis terve hunnikul väikestel tegijatel. Ja siis silma paista on ikkagi üsnagi keeruline. Meie näiteks Boltis eelistasime alati turge, kus oli võimalikult vähe suuri tegijaid, ehk siis sul oli ruumi, et keegi teine tuleks üldse turule. Meie ideaalne turg oligi see, kus üks nii-öelda tegutseja domineeriski turgu, tal oligi siuke nagu 80%, siis teine oli siuke väike tegija, eks sul 2 põhitegijat ning siis kui Bolt tuleb kolmandane sisse, ehk siis madala konkurentsiga, siis sul on ka võimalus see turg võita. Ning niimoodi ma soovitan tegelikult teha igas ärivaldkonnas, kui see sobib teie ülejäänud plaaniga. Järgmine on Rootsi, väike turg, alla miljardi on turu suurus, kasvukiirus ei ole kõige suurem ning konkurents on keskmine kõrge. Ning sa saadki sellise visuaalse hinnangu ning tegelikult siin sa võid juba kohati nagu lõpetada, sa võidki nagu aru saada, et okei, kui sa kogemusega inimene, sa suudad tegelikult aru saada, et okei, mina sooviksin minna mingit teatud turgudele, võib-olla sul on juhtkonna poolt näiteks mingi väga-väga kindel suunitlus, et sa ei saa võtta väikseid turge, et sa tahadki olla nii-öelda kõige suurematel turgudel, mis ei pruugi olla üldse kõige nagu targem tegu, aga võib-olla see on suunitlus. Võib-olla sa saad enda info juba kätte siit ja sa saad lihtsalt võib-olla argumenteerida, miks suuremad turud ei ole head, aga võib-olla sa juba tead, et oi, mulle väiksemad turud, seal väikse konkurentsiga meeldivad palju rohkem, läheks rohkem sinna. Aga sa võid ikkagi kasutada siin ChatGPT osa ka. Nüüd ma võtan siit prompti ja tahan küsida, millised on peamised tervislikud snackide brändid 2 top riigis, mida nüüd valin, ja milline on nende positsioneerimine ning kui palju turuosa hinnanguliselt need top 5 brändi siis omavad. Aga enne ma soovin aru saada, millised on siis top turud. Mulle isiklikult tundub, et kõige huvitavad turud on Hispaania, puhtalt sellepärast, et see on kõrge kasvuga turg, see on üsnagi mõistliku turu suurusega, et pool Saksamaa UK turust on väga okei tulemus ja konkurents on madal, ehk siis ma eelistan kindlasti Hispaaniat juba üle Saksamaa ja UK, sest konkurents võib sisuliselt kogu võlu nii-öelda ära tappa. Teine oleks tõenäoliselt, ma ütleks, et Poola, seepärast, et konkurents on madal võrreldes Rootsiga, mis on hea meile, kasv on kiirem kui Rootsis ning turg ise on ka suurem kui Rootsis. Ehk siis Hispaania ja Poola tunduvad olevat need 2 head riiki, kuhu minna, aga sa võid samamoodi täpselt kuulata ka tegelikult ChatGPT-d. Ning hetkel siin ma olingi valinud Poola ja Hispaania ning küsisin ära, et millised on siis need peamised snackide brändid ning kui palju turuosa need nii-öelda küsivad. Ja nüüd sa lähed rohkem kvalitatiivsemaks. Sa vaatad, et okei, Poolas on snack-turg on umbes 1 miljard, kasvab 6,7% ning sa näed, et terve hunnik neid ettevõtteid siin on, Corny, Nestle, Nature Valley, Kespar, Purella ning top 5 annab kuskil 40-50% turust. Ehk siis saad aru, et tegelikult on päris palju väikseid tegijaid siin samamoodi ning kohalikud clean label brändid on üsnagi kiiresti kasvavad. Siis ma vaatan sisse Hispaaniale. Mõned on samad brändid, kes olidki Poolas, Nature Valley näiteks, aga mõned on ka täiesti uued, no Kellogg on ka siin olemas. Ja sa vaatad tegelikult, et umbes samamoodi, et top 5 on 45-55% turust vahele. Ning sa saadki tegelikult nii-öelda jälgida, mida siis ChatGPT siin argumenteerib. Ta ütleb ära, et Poolasse on lihtsam siseneda, hinnatundlik tarbija, private label on tugev, aga Hispaanias on tugev brändiroll, premium innovatsioon toimib. Ehk siis sa tegelikult taaskord saad, kui sa soovid juba otsuse ära teha. Aga sa võid ka
minna veel seda teed, et sa võid võtta ka 4. prompti, niimoodi, et sa ise üldse ei soovi isegi mõelda. Sisuliselt, mida rohkem sa soovid, et keegi teine sinu eest töö ära teeks, seda rohkem sa peaksid ChatGPT-lt selles konkreetses teemas küsima. Aga kui sa, ehk siis sa võid sellise ülesande pigem anda nende junior inimesele. Kui sul on endal väga kindel arusaam, kuidas see kõik toimib, tegelikult sa võid juba lõpetada teise prompti peal. Võimalik, et isegi esimese peal. Aga teine on mõistlikum. Ja viimasena sa küsid, et milline neist riikides võiks olla parim esimene eksporditurg Eesti tervislike snäkkide tootjale ja miks. Siis ta käib need kõik kohad läbi, ta võrdleb neid ning ta ütleb, et soovitusena, et Poola on kõige realistlikum esimene eksporditurg ning lihtne põhjus, et see on suur turg, see on ju peaaegu 40 miljonit inimest, see toimib väga hästi ning see turg ise kasvab päris palju. Ning kindlasti üle Saksamaa UK-s on see mõistlikum. Mina ütleks, et Hispaania oli ka tegelikult päris hea, aga Poola isegi, kui sa mõtled, kui minna nagu detaili, siis Poola on ka lähemal, eks tegelikult see trass, mille pealt kulusid kokku hoida kaubaveoks on juba palju mõistlikum. Ja sa saadki tegelikult mingisugune baasi kätte. Ja siin konkreetses siis ülesandes te võite muideks teha pilte neist promptidest. Aga te saate ka kindlasti endale selle salvestuse, et Taneli enda demod tulevad ka salvestusse sisse, et sealt te saate kõik need promptid kätte, kui te soovite. Aga sisuliselt, nagu te praegu nägite, et tegelikult tehisintellekt aitab ChatGPT siinkohal, ta aitab turgu kaaristada, ta aitab alternatiive võrrelda, ta loob mingid hüpoteesid. Et mina ei soovita kindlasti seda kogu infot hakata usaldama pimesi, et see ei ole mõistlik. Aga ta annab sulle ikkagi mingi info kätte ning sellest, kuidas neid otsuseid lõpuks teha, ma arvan, et pigem tuleb välja nüüd järgmise teemaga, mis ma teile näitan ja ka selle strateegiliste otsuste teema peal. Teine teema on see, et sa ei tea tegelikult, mis sa veel soovid toota. Et oletame, et sa oledki nüüd toidutootja ning sul võib olla edukaid tooteid, see ei ole vahet, aga su soov on leida mingisugune toode, mis võiks hakata tegema väga suurt käivet, väga suurt kasumit, mis kasvab kiiresti ning mis lihtsalt suudab minna väga kiiresti edukaks. Ning ChatGPT taaskord suudab kõik selle töö ära teha. Mina isiklikult vahepeal võtan neid tulemusi ka tabelikujul ning panen Google Sheets või Excelisse. Minu jaoks lihtsalt see annab rohkem paindlikkust, kuidas neid andmeid töödelda, aga ChatGPT suudab see kõik ära teha või siis liidestada selle mingisuguse muu tarkvaraga. Aga mis puudutab andmetöötlust, et ma arvan, ChatGPT ise või siis cloud või mingisugune muu platvorm ning Google Sheets Excel ise võivad töö ära teha. Et kuigi ma ise olen tehisintellekti valdkonnas olnud nüüd 9 aastat, siis ma ikkagi natuke naeran nende inimeste peale, kes ütlevad, et Excel või Google Sheets sureb varsti ära, et seda ilmselt ikkagi niipea veel ei juhtu. Et seda on üsnagi raske tegelikult veel praktilises mõttes äriinimese jaoks ikkagi asendada. Nii, ma kohe räägin teile ka ära need promptid, mis me nüüd siin hakkame tegema. See on nüüd palju komplekssem asi, mis siin toimub. Ma korra keerin selle enda tulemuse üles, et siin, kui ma jooksutasingi seda prompti, siis võttis aega 5 minutit, ehk siis sellepärast ma näitan teile siit. Et esimene prompt, see on üsnagi pikk prompt, ma loen natuke seda ette ka. Sa ütled ära, et minu ettevõte tegutseb toidutööstuses, me soovime luua uut snäkki ning meie eesmärk on lansseerida snäkk, mis on suure käibepotentsiaaliga nii täna ning mille tarbimise kasv on tõusujooned, seepärast et sa tahad juba snäkki, millel on käive, seepärast et milleks lansseerida mingi snäkki, kes alles hakkab vaikselt kasvama, et jah, see võid olla nagu teiste mõttes tuleviku sees nagu kindlustada ära enda koht nii-öelda positsioneerimises, aga kui see on ikkagi väike toode, siis see mõnda aega tegutsed ikkagi kahjumis, mis on üsnagi halb mõte ettevõtjale, eriti kui sa oled väike või keskmise suurusega ettevõtja. Sa tahad, et see kasvaks, seepärast, et sa ei taha jällegi surevat snäkki, sa tahad, et see kasvaks maksimaalselt ning otse loomulikult sa tahad vaadata ka kasumimarginaali. Et sa võid toota mingit nagu meeletult suurt ja populaarset snäkki lõpuks, kui see genereerib selle kahjumit, see tootmine, see nii-öelda turustamiskulud ja kõik muud, siis see ei ole väga mõistlik. Aga samas ideaalselt seega tahaks, et konkurentsi oleks veel liiga tihe. Ning sa ütled ära, et meie turg on Euroopa. Ning nüüd ma tahan, et ta annaks mulle top 50 snäkki, mida võiksime tootma hakata. Ja ma tahan, et ta annaks mulle selle kategooria nime, kategooria ise,
umbkaudse hinnangulise kogu käibe, mis on siis jätkuvalt, sa pead aru saama, et see on hinnanguline, sa võtad see lihtsalt selleks, et võrrelda erinevaid tooteid. Sa annad keskmise hinnangulise kasumi marginaali, mis sa pead jälle arvestama sisse, et see on väga individuaalne, seepärast igal ettevõttel on enda meetodid, enda viisid, kuidas seda kalkuleerida, kuidas seda optimeerida, aga sa ikkagi tahad töötada keskmistega, et võrrelda erinevaid tooteid. Sa tahad vaadata konkurentsitaset Euroopas, sa saad aru, kus on madal, keskmine ja kõrge ning aastast oodatavat kasvu ehk siis compound annual growth rate'i. Ning paneme selle sisse. See prompt tõesti, nagu ma ütlesin, võtab kuskil 5 minutit, et see üldse hakkaks käima ja annaks sulle tulemuse ning kuidas see ChatGPT siis siin toimubki, mis alguses ei olnud, et ta hakkab annab sulle esimese vastuse, ta selgitab, kuidas ta mõtleb, mis järjestuses ta kogu seda nii-öelda protsessi kaardistab ning meid huvitab siis ainult see tabel. Ning siin meil ongi nüüd 50 erinevat snacki, ta tegi endal juba researchi seal taga ära, ta sai aru, mida me küsime ning me tahtsimegi teha lihtsalt tervislikku snacki. Ning esimese asjana ta pani siia paika, et juustusnäkid, küpsetatud juustukrõpsud on tõenäoliselt kõige mõistlikum asi, mida sa võiksid hakata tootma ja selle hinnanguline kogu käive nähtavasti on väga palju, 1,4 miljardit, see on minu arust ikkagi potentsiaal, mida ta siin tõi. Kasumi marginaal 52% ja konkurents on keskmine, ehk siis väga nii-öelda mõistlikud numbrid. Aga see kõik on tore. Tehniliselt sa võidki nüüd hakata vaatama, et okei, me juustukrõpsud teeme seda ära, aga see on ikkagi veel natukene liiga kehv suhtumine, kuidas nüüd lahendada, et sa võid teha vale otsuse. Selleks, et seda tabelit sellega nüüd töötada, me võtame järgmise prompti. Ning nüüd ma soovitan nii-öelda võtta see analüütiline pool sisse ning hakata nagu aru saama, et okei, mis on tegelikult olulisem. Kas olulisem on see, et konkurents on kõrge või madal või sellepärast, et käive on suur või madal. Ning me tahame panna neile kordajad sisse. Et ma loodan, et kuulajate seas on piisavalt analüütilisi inimesi, kellele sellised teemad meeldivad ja numbritega mängimine, aga minu jaoks on iga ettevõtja alus, kui sa ei oska nende numbritega niimoodi mängida, siis kahjuks tulemust ei tule. Ehk siis analüütiline pool on väga-väga oluline. Ning ma tegin enda metoodika, kuidas seda ei saa arvesse võtta. Ma tahan võtta hinnangulise käibe, mis oli tabelis antud, ma tahan võtta kasumi marginaali, mis on kah hinnanguline, peate teadma, et see ei pruugi olla tõsi, ning sellest need läbi korrutada, sa saad absoluutkasumi. Palju siis tootest absoluutkasumit on. Seejärel ma tahaksin tuua sisse konkurentsikordaja. Kui konkurents on kõrge, siis ma tahaksin, et see absoluutkasum oleks diskonteeritud. Ma tahaksin, et see muutub madalamaks, ehk siis selle absoluutkasumi peaks läbi korrutama 0,4-ga. Kui konkurents on keskmine, siis 0,7-ga, kui madal, siis 1. Sest et sa tahad mitte nii-öelda penaliseerida seda madalat konkurentsi. Siis sa tahad võtta arvesse ka growth seda rate'i turul, ehk siis kui see on kõrge, siis sa tahad, et see penaliseeritakse vähem, kui see on madal, siis sa tahad, et penaliseeritakse rohkem. Ning seejärel sa tahad tabeli kõigi need tulemusse, kus see kõik on juba võetud arvesse. Ning nüüd ma lähen siia allapoole. Prompt on siin sees ning tal läks 2 minutit aega, nagu me näeme, et seda arvutust teha. Ja nüüd ta järjestas mulle need ümber ning ta leidis jätkuvalt küpsetatud juustukrõpsud jätkuvalt on kõige mõistlikum toode, mida lansseerida. Teine on läätse proteiinikrõpsud. 3. premium beef jerky. Ning mis sa tegelikult saadki terve hunniku listi, nagu näiteks sa võid võtta esimese 10 toodet, mis on sulle siin antud, ning hakata ise researchima, kas kõik need numbrid on õiged. Ehk siis sa hakkad valideerima, kas need numbrid, mida ChatGPT sulle andis, kas need päriselt on korrektsed. Ning sa võid mingi enda metoodika välja töötada selleks, sa võid lihtsalt lugeda lisaks selle kohta, sa võid ChatGPT-lt küsida nagu peamiste konkurentide kohta, sa võid minna palju rohkem süvitsi, mida me siin näitama ei hakka, aga tegelikult sa saad selle shortlisti kätte. Ja me ütleksime, et ChatGPT peamine võlu ongi see, et ta teeb sul long listist, mille enda research imiseks sul läheks terve hunnik aega ja sa teeksid seda suhteliselt subjektiivselt, sul on mingi kallutatus juba kuhugi, sa ei vaataks suurt pilti. Sa saad selle shortlisti ja saad hakata seda analüüsima ning sa saad teha palju targema otsuse, eriti kui sa mõtled samal ajal kaasa. Ning
selle baasilt näiteks, kui ma sooviksingi hakata mingit toodet lansseerima, ma vaataksingi küpsetatud juustukrõpsude sisse. Ma pean ausalt ütlema, ma ei oleks arvanud, et see nii toppi tuleb ja see ongi võib-olla esimene küsimus, mida valideerida, kas see päriselt on tõsi. Sest võib-olla ei ole, aga kui sa võtadki esimese 10 näiteks toodet ja hakkad rohkem süvitsi minema, sul tõenäoliselt tekib arvamus, milline neist on tegelikult relevantne ja milline mitte ning sa saad selle õige trendi nagu snäki kätte, mida sa saaksid tootma hakata, mida võib-olla Eestis üldse ei olegi. Et võib-olla sa oledki limiteeritud näiteks Eestisse ja mõtle, et Eestis on need trendid, aga maailmas on hoopis teised trendid. Ja sa saad palju objektiivsemalt kõik kätte. Ning 3. promptina sa võid mis iganes asju siin tegema hakata. Mina näiteks sa võid küsida, et okei, arvesta, et esmane lansseerimine on Baltikumi turul. Sa võid selle nii-öelda välja tuua. Aga teine, mis on suhteliselt tark näiteks toidutootjale teha, on okei, aga mul on olemas juba need seadmed ja sa loetled üles, mis seadmed sul on juba olemas. Eriti just põhiseadmed. Ja siis sa küsid, okei, vaata nüüd sellele, et kogu tootelistile otsa, mis sa mulle pakkusid, arvestab mul nüüd need seadmed ning millist mul on tegelikult kõige mõistlikum alustada tootmist, nii et see on kõige lihtsam. Ma pean tegema võimalikult vähe investeeringuid ja niimoodi edasi minna. Ja ma võtsingi siit need küpsetatud juustukrõpsud ja ma küsisin eelnevalt ChatGPT-st, et mis seadmeid on vaja selleks, et juustukrõpse toota. Ning tema ütles mulle, et mul oleks vaja juusturiivijat või lõikurit, doseerijat, portsioneerijat, vormijat ja professionaalse konvektsioon või kombi ahju. Ning ma võtsin need seadmed, ma panin samamoodi enda see prompti nüüd sisse. Natuke aeglaseks läks nüüd. Ning ma üks hetk. Natuke scrollimist. Ning ma küsisin, et okei, mul on nüüd need seadmed ja järjesta mulle nüüd need atraktiivsuse baasil ära, et arvestades, et ma ei peaks tegema suuremaid investeeringuid. Ta tegi selle kordajad pani paika ning siis ta ikkagi leidis, et ilmselgelt, et juustusnäkke või juustukrõpse on kõige mõistlikum teha, aga teine ja kolmas ja teised kohad muutusid, seepärast ta sai aru, et arvestades kõiki neid asju, mis mul on olemas, ma saaksin pigem prioritiseerida ahjus küpsetatavaid, portsioneeritavaid, vormitavaid snäkke, aga samas meie külmkuivatuse, külmutustunneli või lihatöötluse vajadusega tooted langevad, sest sul lihtsalt ei ole neid seadmeid olemas. Ning seesama sisuliselt listi, mis sul oli, sa said teha palju personaalsemaks sinu ettevõttele ja palju lihtsamaks rakendatavaks. Ning nende andmetega sa tegelikult saadki nüüd minna tagasi juhtkonna juurde või ise otsustaja ning läbi mõelda, et okei, aga mis oleks asi, mida tegelikult hakata kasutama. Ning selline see demo tegelikult nüüd välja nägigi, et võib-olla see viimane osa läks natuke keeruliseks, ma soovitan süveneda, sest et mu põhimõte oli see, et ChatGPT üksi tegelikult ei tee sind just meeletult targaks, et sa pead ikkagi ise olema pädev ning ChatGPT tehisintellekti võlu tulebki välja siis, kui sa kasutad seda mõtleva inimesega, et see on mõistlik. Ning selle ülesande puhul ChatGPT genereeriski ideid, sest et sa ise võib-olla ei oleks selle 50 listi kokku pannud. Ta leidis trende, mille pealt ta üldse hakkas neid kõiki soovitama, ta lõi hüpoteesid ning sinu roll sisuliselt on neid siis valideerida. Ning korra räägin ka lähemalt, et mis me just praegu tegime ning kui ma siin paar slaidi ära teen, ma kutsuksin Tanel ja võib-olla Sebastiani ka siia, et mis nemad sellest kõigest arvavad. Et tehisintellekt sisuliselt töötabki hästi hüpoteesi loomisel, mustrite leidmisel, võimaluste kaardistamisel ning aga mis mõte on see, et tehisintellekt ongi lõpuks see, kes loob sulle hüpoteesi. Et lõpuks ei saa usaldada neid andmeid, sa ei saa arvesse kõik see, mida ChatGPT sulle annab, on tõsi ning sina pead olema lõpuotsuses. Et meie näiteks Boltis kasutasimegi ChatGPT-d selleks, et luua esialgsed andmed ning shortlistid ning küsisime lisaandmeid, kõik, mis meid nagu huvitas ning me ükski otsus tegelikult lõpuks ikkagi ei baseerunud ChatGPT-l, aga me lihtsalt võtsime selle sisendina, et me kunagi ei esitanud kõike, mis ChatGPT-l tuli. Sa pead lõpuks käima läbi kõik need nii-öelda validatsioonid, näiteks meie küsisime, et okei, mis turuosa näiteks on Uberil selles riigis
enda shortlist'i kohta, mis lõpuks läksime sinna riiki, hakkasime aru saama, mis see päriselt on ning sa teed selle andmestiku ümber, see ei peaks, see esialgne andmestik, millele saad, peaks olema sulle lihtsalt suunav, aga sa põhimõtteliselt kirjutad selle andmestiku täielikult ümber reaalsete meetoditega ning see on kõige parem viis, kuidas seda teha. Ning lõpuks ongi, et tehisintellekt, ta kaardistab sulle ideed ja võimalused, ta lisab andmeid ja võrdleb neid, sina oled see, kes peab neid kontrollima või mõni su töötaja, keegi, kes seal on, ning juhtkond või kes iganes selle eest vastutab, on see, kes tegelikult siis lõpuks teeb otsuse. Ning ma toongi siis sisse, et tegelikult kui sa teed asju targalt, siis tehisintellekt ei asenda analüüsi ise. Ta lihtsalt kiirendab see kõike umbes 70% võrra. Et see 30% ikka jääb alles, kui sa plaanid siis 30% ka lahti saada, siis ma kardan, et see väga häid äritulemusi ei pruugi tuua, et mina seda kindlasti ei soovita. Aga nüüd ma tegelikult kuulaksin mõtteid näiteks Tanelilt ja Sebastianilt. Ja ma kuulasin, kusjuures mul tekkis küsimus, et kui vaata, me tegime alguses selle kliendiprofiili kaardistamise turunduse mõttes, kui see ka sinna sisse sööta, ütleme, aita mulle leida toode ja lisada sinna, et mu ettevõte on küll see, aga võt, see on minu potentsiaalne kliendirühm, eriti kui mul mingid tooted juba turul on olemas. Et noh, kõige raskem on, nagu sa mainisid, uue värske tootega täiesti uut sihtrühma püüda. Palju lihtsam on olemasolevat sihtrühma uue tootega katta. On, eriti kui sul on turg olemas, kuhu nendega minna. Kui me näiteks mõtleme jällegi olukorra peale, kus on Eestis turg olemas, aga sa võib-olla lähed üldse Poola turule, kus Eesti toodet ei tuntagi, siis tegelikult vahet ei ole. Ja kusjuures, mis sa võid leida ja mis sa võid kusjuures leida, ma lihtsalt ütlen vastu, et mõlemal asjal on positiivseid asju. Kui sa lähed Poola turule ja tuleb välja, et see on palju edukam kui see, mis sul Eestis oli, võib-olla sa üldse tahad enda sihtrühma muuta või siis luua erinevad brändid üldse. Et see on ka variant, et noh, mingeid kulud sidab juurde, aga ma ei ütleks, et see, mis sa oled kunagi teinud, on asi, millest nii meeletult kinni hoida, kui sul on nagu mingeid muid võimalusi. Kui mingites hetkedes sa pead aru saama, et jah, et Eesti turul, kui sa lanseerid, sa pead vaatama, kes sul juba olemas on. Siis kindlasti. Aga võtta mõistusega. Ja, mul on üks huvitav mõte veel. Ütleme, kui toode on leitud, tean nüüd mida ja mis turul. Kas nii saab, võib-olla mõte Sebastianile ka, et kui mul tean, mis toode see on, siis ma AI abil justkui loon selle toote virtuaalselt. Füüsiliselt seda toodet ei eksisteeri. Aga ma võtan selle visuaali ja testin seda turul. See siia poole. Tule kaameras sega. Kuksin välja pildist. Et testin seda toodet visuaalses mõttes. Vaatan, mis turg arvab sellest, enne kui ma seda üldse tootma hakkangi. No kui sa mõtled toidutootmise peale, siis sa saad testida pakendit. No, näiteks, ja ma arvan, et see, kus sul võib väga hästi tulla välja, et kas inimesed reageerivad või just ei märkagi? Pakendid testimist kindlasti võib kasutada, eriti kui sa võtadki nanobanaanaga teed pildid, teed videod ja kõik muud asjad, et see võib väga hästi toimida, et sa võid ka turundussõnumeid niimoodi testida, aga toodet ise paratamatult sa ei tee. Aga ma lihtsalt tooksin siin välja, et öeldakse, et turundus on 50% müügist, ehk siis kui sa teed hea video, võib-olla see maitse ei loegi, aga ma soovitan ikkagi tootele ka kvaliteeti panna. Ongi enne olnud, et on mingi trend, vaata, ja siis trendi harjal sõidab mingi toode, mis tegelikult on jumala suvaline või ei ole üldse eriline, aga lihtsalt mul peab see toode olema, ma teen pildi, kuidas mul on nüüd see toode. Jah. Niimoodi võib küll, aga toidutootmises see maitse ja see tarbimine on ikkagi see, et sul peab see retention olema, et sa võid sellise hea toote teha, mis alguses lendab ja võib-olla mingi osa klientidest jääb ka tänu selle pakendi pärast või harjumusest või kes teab, mis põhjusel, aga lõpuks, kui neile sai maitse, et siis sa saadki suure boost'i, aga järjepidevust ei ole. Et aga kui sul on piisavalt palju inimesi, piisavalt suur turg, kes tahaks seda proovida, siis miks mitte? Teoorias saaks teha terve länderi valmis ja korjata mingi ootelist, vaata. Et lihtsalt saada turult mingi esmane tagasiside, et ma küll tulin laheda ideega välja, aga enne kui ma investeerin seadmetesse, tootmisesse, koostööpartneritesse, tarnesse, laojääki või laoseisu, siis enne kui kõik see tehakse, et üks toode paberil saab valmis, aga enne kui see inimese kätte jõuab, seal on terve hunnik raha, mis peab läbi käima. Ma just mõtlen, et kui testida seda pakendit ja teha mingi segment erinevatest, potentsiaalselt erinevatest toodetest, mis vaata AI välja käis, et siin on su top 5. Võtangi kõik need 5 ja teen erinevad sihtrühmad, eks ongi mingid mehed, naised hoiavad tooteid, söövad mingid rulaga, sõidavad kuskil, söövad toodet versus
mingid inimesed on linnuvaatlemisel binokliga ja toode on kaasas või noh, mis iganes see sihtrühm võib olla, tehagi soodsalt kampaania, vaadata, mis kõige edukam on. Kas see võiks ka olla mingi sisend tootearendusele hiljem? Kindlasti, et jätkuvalt jah, et kui me räägime pakendamisest, siis absoluutselt see on isegi kusjuures kõige parem viis, kuidas seda võib-olla testida, et vaadata, palju see pilku tegelikult püüab. Et mis puudutab müüki ise, siis ma arvan, et võib-olla võtta need tooted, mis sa välja mõtlesid ja minna mingisugune laadale, kui me räägime nagu Eestist, et ja saada see arusaam, et see on ilmselt kõige mõistlikum saada tagasisida, aga lõpuks see ei ole see, mis veenab seda poodi või kauplust kuskil Poolas või Saksamaal. Et kuidas tuua, et siis vaadata, kuidas seda poolt lahendada. Okei, väga huvitav. Jah. Aga ma jätaks siit nüüd teie järgmisele teemale, et see ongi nüüd viimane teema, nagu ma aru sain, siis lähme kokkuvõtte juurde. Nice. Nii, ma eeldan, et teil on veel energiat ajus alles, kõike kärssa veel juba 7. teemaks. Ma küsin, kes chatis on, öelge, et olen veel siin, siis ma tean, et ei ole vahepeal Delfisse ära peitnud ennast või midagi. Nii, väga hea. Näen, et mõned juba kirjutavad. Super. Äge. Nii. Ärge nüüd nii usinaks ka minge. Ma ei näegi lugeda. Okei.